Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mlembi wankulu wa chipani cha MCP ya Richard Chimwendo Banda ati MCP Sikuchoka mboma Wina Afune Asafune. Achimwendo omwe akulankhula ndi atola nkhani pa zotsatira za kafukufuku wa AFROBAROMETER ati bungwe lakhala kuphonyapo mbuyomu. Malingana ndi achimwendo kafukufukuyo anachitidwanso nthawi yomwe DPP ili mchimake. Pano DPP inagawanikana patatu, ena anakayambitsa zipani zawo. Achimwendo atinso kafukufukuyo anachitika nthawi yomwe zinthu m'dziko muno sizinkayenda bwino kwenikweni. Pano mavuto omwe analipo akukonzedwa ndipo anthu ambiri akufuna boma ilipitirize. Palibe angalole DPP kubwereranso mboma, anthu anavutika nthawi ya DPP. Achimwendo atinso ngakhale chipani cha MCP sichikuletsa kuchita kafukufuku. Kafukufukuyo anafunsa anthu ochepa malo mofunsa anthu omwe akukavota. Kufunsa anthu 1200 omwenso anangokumana nawo akungoyenda mtawuni asanalembetse kuti akavote malo mofunsa anthu 7 million omwe akavote. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.